Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп ишиаша ицо адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсны иахьатәи аҭагылазаашьа, уаҵәтәи аԥеиԥш, абри ауп уахатәи ҳдырраҭара зызку. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Шоҭа Арсҭаа, азиндырҩы, аполитикатә партиа «Аԥсны аекономикатә ҿиара» аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа, аекономикатә наукақәа рдоктор Заур Шьалашьаа, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Пиотр Кәыҵниа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Бзиа збаша, бзиа збаша. Ҳаиҿцәажәара салагар сҭахуп абас еиԥш иҟоу азҵаарала нас. Аԥсны иахҭнагахьоу рацәоуп, ҳаамҭазтәи аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, аполитикатә хынҭаҩынҭарақәа, аибашьра, аиааира, ахьыԥшымра, аиааиреи ахьыԥшымреи ҳажәлар реихьӡарақәа иреиҳаӡоу акәны иҟоуп, нас, убарҭқәа зегьы зыбзоурахаз ажәлар ракзаароуп, ажәлар реидгылароуп. Иахьатәи аамҭазы изаҳӡари, акзаара маҷк иҳагуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳтәыла аҿиараҿы ныррас иҟанаҵои? Анырра зынӡа иамоума, мамзаргьы иҟанаҵома, иҟанаҵозар иарбан, асоциал-економикатә хырхарҭа аганахьала, аполитикатә хырхарҭа аганахьала? Абри азҵаара раԥхьа аҭак ҟашәҵар сҭахуп, Гиви Гьаргь-иԥа. Ара аиҳабацәа ауп, аха раԥхьа са сцәажәо саҭашәымҵан, иаганахьала. Сара убыс сҳәоит, иаша бҳәеит бара, ҳарҭ ҳаиааирақәа иҳамақәаз зегьы акзаара иабзоуроуп. Акны ҳаныҟоу ҳарҭ ҳзыцәшәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иахьатәи аҭагылазаашьа атәы уҳәозар, сара убыс сҳәоит зиндырҩы иаҳасаб ала. Сгәы иаанагоит, ҳара, иаҳҳәап, уажәы аҳәынҭқарра ишырҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра ахадара ишырҳәаз еиԥш, ҳара аԥсахрахь ҳгәы иҭоуп, аԥсахрақәа ҟаҳҵароуп аҳәынҭқарраҟны. Аԥсахрақәа анаҳҳәа, уи иара баша ажәаӡам, еиуеиԥшым хырхарҭақәа рҟны. Ааи, аԥсахра, аиҿкаара усоуп ишаау. Еиуеиԥшым аганақәа рҟноуп ихьаау. Аха аԥсахра анаҳҳәа, уи имариам иара иусгьы. Аха зегь раасҭа абыржәы, са сахьахәаԥшуала, ауаагьы ишахәаԥшуала, иаҳбоит зегь раасҭа ҳгәы зырӷәӷәо, иахьатәи аамҭазы ахадара иҟоу ирҳәеит, даргьы уи иадгылоит, ҳалагароуп ҳара азакәан ала, азакәан зысҳәо, абри азакәан аҳәынҭқар иҭнаҵаауа азакәан ала анхара ҳаларгалароуп. Избанзар, иахьа уажәраанӡа иаҳдыруеит, иаҳбоит, ҳаргьы ҳгәы даараӡа иҳахьуеит убри азын, ҳара ҳанхоит макьана адәахьтәи азакәанқәа рыла. Ма амҩа азакәан рымҳәо зны-зынла ус ирҳәоит аурыс бызшәала. Убри азын, убри аҩыза ҳадыргалеит аҳәынҭқарра ахадара, ҳаргьы иаҳбоит, даргьы иадгылоит убри, убри ҳаргьы ҳгәы арӷәӷәоит, убри аганахьала ҳалагароуп аԥсахрақәа ааҵраха, зегь раԥхьаӡатәи аԥсахра ишысҳәаз еиԥш, азакәан ҳадгылароуп, азакәан ҳаԥымсыроуп, азакәан аԥҟара иҟоу убырҭ аԥҟара шыҟоу ала ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Азакәан аҳәынҭқар иҭиҵаауа, аҳәынҭқарра иҭырҵаауа рзакәанала. Убри азакәан ҳанадгыла, ҳара ҳсоциалтә зҵаароума, ҳекономика зҵаароума, аполитика аҟны иҟоу асистема аизыҟазаашьоума, амчреи оппозициеи реизыҟазаашьоума, зегьы ишахәҭоу ԥҟарала имҩаслоит. Убарҭ ҳзакәанқәа рыҩаӡара абанӡаҟоу? Уи зынӡа салалар сҭахым, избан акәзар ари азҵаара даара амҽхак ҭбаауп, аха абри азакәан атәы анышәҳәах. Азиндырҩцәа ирымоуп убри аҩыза цәажәара, азакәан иагьа ибааԥсызаргьы уи закәануп. Азакәан уадгылароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳзҳамаӡам. Ҳара ҳҳәынҭқарра ҳаргылозар, азинтә ҳәынҭқарра ргылароуп ҳәа иара ҳконституциагьы иануп, убри аҩыза ҳәынҭқарроуп ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа. Аха убраанӡа макьана ҳзымнеиӡац. Иагьа, ишышәҳәаз еиԥш, амчра амоу, ма иара иаҳгәамԥхо азакәан, нас ԥыҭҩык иаҳгәаԥхаӡом, иара иамоу, ухы шмҩаԥугаша, иара аԥҟарақәа иамоу, аха уи ада ԥсыхәа амаӡам. Аҳәынҭқарра ҳаргылозар, аҳәынҭқарра анырҳәо адунеи аҟны иазыхәаԥшуеит абри аҳәынҭқарра аҵасқәа, қьабзқәа, аԥҟарақәа иамоу иара ажәлар шызнеиуа, ажәлар ишахәҭоу, ишазныҟәо убриоуп иаанаго. Убри азын еилыскаауеит ибҳәо, азакәанқәа иара имаҷӡам иҳамоу. Иҟоуп, нас, алагалажәақәа ҿыц ахьаҭаху, иҟоуп ҿыцны, ирҽеины ҿыц азакәанқәа еиҭҵааны, ҿыцны иҭҵаатәуп. Уи адагьы иҟоуп, нас, амчра змам, избанзар, аус ауӡом, уи зегьы рацәоуп. Избанзар, нас, азиндырҩцәа ирдыруеит, азакәан амацара аус ауӡом, азакәан анаҩс иҭагьы еиуеиԥшым анаплакқәа, аҳәынҭқарра анаплакқәа даҽа қәҵарақәа рыдыркылароуп убарҭ азакәанқәа аус рурц. Убри азын иҟоуп уҩызагьы, аха иахьатәи аамҭазы ишаҳбо еиԥш, ҳара Аԥсны иҳалшоит закәанла анхара. Ҵыԥхтәи ашықәса ҳгозар, ишахәҭоу ԥҟарала ҳалаган анхара, ҳара ҳхала иҳамаз амалала ԥшьаала ҳанхеит. Икыр ҳахьма? Аӡәыр амлакрала дыԥсыма? Кыр ихьма? Мамоу. Иҟалоит ус, аха убри зегьы, ҳарҭ зегьы ҳзеилкааӡом. Ҳарҭ зегьы зысҳәо, саргьы, егьигьы, егьырҭгьы усоуп. Макьана ҳашьцымцылаӡац. Аха убри ауп ҳа ҳзын хәшәыс иҟоу. Абра ишәҳәаз ахшыҩҵак убри иациҵар сҭахуп, Заур Иван-иԥа, ҵыԥхтәи ашықәс ҳара ҳхатә малала ҳхы ныҟәаҳгеит ҳәа, убри намаданы абри ҳтәыла аекономикатә ҿиара адинамика аҵыхәтәантәи ашықәс, шықәс ҵыԥх, ҵыԥхцәа сынтәа убри шәазааҭгылар сҭахуп. Еилыскааит азҵаара ишәҭиз. Абра Гиви иаша зиҳәаз садгылар сҭахуп, избанда абри ахәыҷы инаркны аиҳабацәа рҟынӡа зегьы азакәан иацныҟәозар, убри алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа иунарбоит абара уажәы ҿырԥшыгас иаазго абарҭ азҵаарақәа ишьҭызхуа. Иаҳҳәап, уажәы абас зегьы аус иаҳа иаартны аусура ианалага, анаплакқәа зегьы алагеит сызҳәаӡом макьана, аха иаҳараҩык ажәытә ирымақәаз алаҵырбақәа уахәаԥшыр, уажә конкретла рыхьӡ сҳәаӡом, аӡәгьы уи еилкааны иҟоуп, аинформациагьы еизганы ирымоуп урҭ зегьы ҭҵааны. Исоуз ала еизганы уахәаԥшуазар, абыржәы абри иҭҳажьуа, абра аҩныҵҟатәи анаплакқәа иҭрыжьуа, аалыҵқәа иаарышьҭыз ҳа иҳамоу анаплакқәа зегьы еидкыланы идыртәеит, 3 миллиардк ахә аарышьҭуан ҵыԥх. Ҵыԥхцәа 2014 шықәса рзыҳәан. 2015 шықәса рзыҳәан иалҵит 4 миллиардк рҟынӡа. Ари кырӡа еиҵаҵазоуп. Шьоукы-шьоукы ирҳәоит, ари аналог иацырҵан, ахәԥса ацырҵангьы ҳәа, ус акәӡам ишыҟоу, ари злацлаз аналогқәагьы уи аҟара иаадмышьҭӡеит, агьи атәым тәылаҟынтәи Урыстәылантәи иахьаарго зегьы-зегьы ахәқәа убригьы рыхәԥсақәа иаарышьҭуа маҷхеит, зынӡа ирықәхуп, агара-аагара азыҳәан уигьы ыҟаӡам. Аҩбатәи исҳәо азҵаара иаҳҳәап уажәы, абри ажәлар иаархәоит, абри анаплакқәа рҟынтә ироуа, абри аусқәа, абри алашара хәырҳәоит, егьи акурортқәа рыхәо, егьи абри аҽыхәшәтәра аус, аҵара аус, егьи анотариалтә конторақәа, егьи зегь ҳаланамгало убырҭқәагьы урыхәаԥшуазар, 6 миллиардк ахьыҟаз 14 рзыҳәан, 7 миллиардки 700 миллиони иартәеит 2015 шықәса рзыҳәан. Егьи уҳәозар, ахә аахәҭра ус. Ахә аахәҭра иаҿу зегьы-зегьы 99% ажәлар роуп. Ҳажәлар, Аԥсны иқәынхо ажәлар. Аҳәынҭқарра ҳәа анаплакқәа ҳәа процент заҵәык ауп иҟанаҵо убри. Абарҭ рҟынтә иартәоит абри, ихалеит убригьы 3 миллиардки 400 миллиони рҟынтәи 5 миллиардк рҟынӡа. Егьи уахәаԥшуазар, абри акредит ресурсқәа ҳәа иалацәажәоит ирацәаны, ирырҭон, ҳҳәап, 2014 рзыҳәан ирырҭеит убыс аҳәынҭқарратә абанк алагьы еидкыланы ирырҭеит зынӡа 2 миллиардки 600 миллиони, 15 рзыҳәан 3 миллиардки 200 миллиони. Абри зегь зысҳәо убриоуп, абарҭ заазго, убарҭ аамҭа азыҳәан, аҳәынҭқарра ахатә џьабаала аԥхьан Гиви иҳәон, ииашангьы иҳәеит, 2014 рзыҳәан 3 миллиардк артәон ҳхатәы мал иҳаланагалаз абиуџьет ахь. 15 рзыҳәан 3 миллиардки 700 миллиони ахатәы. Убри аамҭа азыҳәан Урыстәылантә иаауаз ацхыраара ҳәа ирҳәақәахьеит ҩынтәгьы-хынтәгьы, иагхеит кырӡа, 50% агхеит, 14-и 15-и еидукылозар. Иаҳҳәап, уажә 14 рзыҳәан иаҳауз иартәон Урыстәылантә иаауаз ацхыраара 5 миллиардки 400 миллиони, 15 рзыҳәан 2 миллиардки 700 миллиони. Абарҭ зегьы еиҿырԥшны иануҳәалак, иаанаго убриоуп, иахьа аҳәынҭқарра ахатәы мчыла 58% ахатәы ԥарала иаланагало ала абиуџьет шьақәгылоуп. Фактлоуп са изысҳәо, 58. Ари аҩыза ҳа ҳҟны Аԥсны 30%, 28, 30 иреиҳаны иҟамлаӡацызт уаанӡа. Ара исымоуп зегь ԥхьаӡаны, 14 рзыҳәан 35% ыҟан, иаша ҳҳәозар, 25 рзыҳәан 58% ыҟоуп. Абарҭ зегьы-зегьы иҳарҭаз аалыҵқәа, аҳәынҭқарра абрантәи Аԥсны иаадрыхуа, иқәаадрыхуа ыҟами, урҭ рҭыхқәа мацара ракәӡам, ашәырқәа мацара ракәӡам, агьи ааглыхрақәа ирылҵыз. Убырҭ зегьы-зегьы атәы, ахәаахәҭрақәа зегьы-зегьы иартәеит 22 миллиард. Уи уаанӡа аиҳа еиҳауп, ҵыԥхцәеиҳа, ҩ-миллиардк рыла. Убри аҟынтәи наҟ иаҳашьҭуа, ихаҳго, ҳамами абра иааҳрыхуа, ааглыхрақәа ирылҵуа атауарқәа зегьы еидукылар, х-миллиардк рҟынтәи иацлеит ԥшь-миллиардки бжаки рҟынӡа. Уи даараӡа иҳараку усуп. Насгьы ахаангьы абри наҟ иаҳашьҭуа кырӡа имаҷын, арахь иааҳго аиҳа кырӡа иреиҳан. Уажәы аԥхьаӡа акәын убри иааҳго, иааҳго хәыҷык-хәыҷык аҽариашо иалагеит. Убрахьынтәи иааҳго, иаҳшьҭуа иартәоит, иаҳашьҭуа. Зынӡа 21% наҟ иаҳшьҭуа, уаанӡа 14, 15 рҟынӡа инаӡаӡомызт, 14 бжаки ракәын иҟаз. Арахь иааҳго, уаанӡа 85 ыҟазҭгьы, уажәы 68% ыҟоуп. Абарҭ зегьы анеицыло, нас апошлинақәа ҳәа ҳамҳәо, аҳазақәа иалырхуагьы уа, убри абри аҳәынҭқарратә биуџьет аҟны иартәаз зынӡа 14%-к ауп. 14% убри иаанаго убриоуп, егьырҭ иҳауз, абарҭ, сынтәа изҳәоит иаахҵәаны, абри 15 шықәса иазкны аихшьаала аҵыхәанӡа иҟаҵаӡам аҳәынҭқарра аҟынтәи макьана. Абарҭ ацифрақәа ишәасҳәаз зегьы-зегьы ари официалтәуп. Иҳазҭада ҳәа шәҵаар, ари Ауаажәларратә палата аҟынгьы ацәажәарақәа ҳаман иазкны, убас акурортқәа ирызку аиҳабыра аҟынтә иаҳзаарҭеит, егьи аналогқәа реиҳабыра, ашәахтәқәа реиҳабыра, аиҳаракгьы аинформациа абри зегьы еиқәыршәаны асаит аҟынгьы иҟарҵахьеит, аҳазалхратә комитет аҟынтә зегьы еиқәшәаны иҟарҵахьеит, убри зегьы урыхәаԥшыр, иумбар залшаӡом Аԥсны ишалшо хатә мал ала аныҟәара. Насгьы абарҭ, абри исҳәақәаз аҽсырԥшит, абыржәы ирҳәоит, абри ашықәс ус ицеит, амни астратегиа иҟашәҵаз иақәшәаӡом ҳәа. Убра зынӡа абри иалацәажәо иҭҵааны иззымдыруа роуп. Избанда убри иқәҳаргылаз аҟаҵарбақәа уҳәоит уажәы аԥсуала, убырҭ урыхәаԥшыр, еидурԥшылар, зынӡа еизааигәоуп. Уаҵәҟьа 2-3% ма еиҳахеит, ма еиҵахеит. Ҳара ианаҳԥхьаӡоз уи уҵас ҭҵааны, Гениба уи зегь салацәажәом, аха убри ашықәс цаӡам, избанда абарҭ иахьа акурортқәа аиҳарагьы сылацәажәоит, иаарышьҭызи, убраҵәҟьа иҳарбази, иҳауз иаҳа еиҳахеит. Убри азыҳәан исҳәо убриоуп уажә иаахыркәшо, абри ирҳәоит уажәы уи саламцәажәаргьы исымҳәар ауам, ушьҭан исҳәаргьы ауеит, аха 60 миллиард ашәырбеит иабантәи иаажәго ҳәа. Иахьынтәи иааҳго, ари аҳәынҭқарра мацара иаланагало абиуџьет ахь инеиуа аԥара акәӡам. Абарҭ ааглыхра аҟынтәи иаланагало, насгьы убырҭ иаҳарак ироуа аԥара иахьа дара рҽышьақәыргылара ҳаԥхьаҟатәи еиҵыҵырц азыҳәан убрахь ацҵара иаҿуп. Убри зегьы узырбақәо абри иҳамоуп ацифрақәа идкыланы. Заур Иван-иԥа, абарҭ ацифрақәа, ахыԥхьаӡарақәа иаажәгаз, нас, уа аиԥшымзаарақәа ҳбоит, егьиуеит, шәара ишәҳәеит, Аԥсны иара ахатәы ресурсқәа, ахатәы мал ала ахы ныҟәнагартә иҟоуп ҳәа. Нас абри аихшьаала ҟаҵаны, иааркьаҿны ишәҳәозар, абыржә шәажәахә, Аԥсны аекономика аҿиара амҩа ианума? Аекономика аҿиара амҩа иануп ҳҳәоижьҭеи уи кыр ҵуеит ҳара, аха аԥхьа ҳаналагоз маҷ-маҷла ҳалагеит, шьаҿа-ҿыхра маҷ-маҷла. Ҳхала ҳшаауаз, аҵыхәтәантәи абри акризисқәа иҟалаз, аҳәаанырцәтәи иҟалақәаз, Урыстәыла иҟалаз заҳамҳәои, ҳара ҳҟын имаҷын изҳауазгьы, убриоуп апланла иарбаз ҳмоуӡеит. Аха убыс егьа ишыҟазгьы, Аԥсны иаҳа иацәыхьчан иҟоуп абри атәым тәылақәа рахь иҟоу, избанда имаҷын уахь ҳалоуп. Урыстәыла иалшоз ахәыҷы аланагалеит, сынтәала ҳаԥхьаҟа планла иҵегьы еиҳаны иҟоуп, аха ус акәымкәа, абра ииашаны ҳажәлар акы иаҿу зегьы, сара аҳәынҭқарра исынаҭеи, ауал зысшәари ҳәа рымҳәакәа, ирылшо, ирықәу ахәқәа зынӡа имаҷуп. Еиҿырԥшны иуҳәозар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы, аха ҳа ҳҟын зынӡа имаҷӡаноуп ахәқәа. Убырҭқәа зегьы игәаԥӡа иаартны аусура иалагеит иршәо. Абри агәра ганы сыҟоуп, схала сакәым, ирацәаҩуп ус ихәыцуа, ҳхала ҳхы шҭаҳго. Убригьы ҳалшоит иаарласны, аха убри азыҳәан зегьы-зегьы аба Гиви иҳәан еиԥш, ҳазегьы ҳәынҭқарратә ус ҳхатә еиҳа, ҳажәлар рус ҳаԥхьа ҳгылан, ҳҳәынҭқарра ҳара ишаҳтәу еилкааны, ҳаҿагыло акәымкәа, абри исынаҭеи ҳәа зҳәо рацәаҩуп уажәы уи, аӡәы игәы нсырхар сҭахӡам, аха убригь ҳамҳәар, ҳажәлар, ҳашьцәа, ҳҭынхацәа роуп зегьы-зегьы. Убыс акәымкәа, ҳара абри хәыҷык алаҳҵар иахьа, уаҵә ҳхәыҷқәагьы ахә мшәакәа аҵара рҵо иҟалоит, ҳарҵаҩцәагьы ашколқәа рҟны ԥарагьы иҳаны ироуа иҟалоит, убыс зегьы-зегьы ҳаицхыраара, ҳазегьы ҳажәларгьы ҳҳәынҭқаррагьы, абас ауп сгәы иаанаго. Абри аҵыхәтәантәи ахшыҩҵак ӡәыр иацышәҵарц шәҭахызар? Маҷӡак, маҷӡак, нас, Заур ииҳәо сақәшаҳаҭуп, ара иҟалаз ҳара ауаа, нас ажәлар, уи нас ус сҳәеит, ауаа хаҭала ҳара абри ҳҳәынҭқарра агәра ҳгозароуп. Аҳәынҭқарра агәрагара анаҳҳәо, аҳәынҭқарра иахагылоу, амчраҟны иҟоу рыгәра ҳгозароуп. Иахьатәи аамҭазы макьана рыгәра ҳамгартә ҳамнеиӡац. Уи уажәы убри ауп раԥхьаӡа изысҳәаз сара, ҳгәы макьана гәыра артыла ҳахәаԥшуеит убри аус, избанзар, иара ашықәс 2015 шықәсазы маҷӡак, маҷӡак иҟаҳҵаз аԥҟара ҳаԥымсӡакәан иаҳнарбеит ишҳалшо. Убри ҳара агәыӷрагьы ҳауеит, иҳалшоит ҳхала зегьы ааҵара. Зегьы иааҳҭаху зегьы ҟаҳҵоит ҳхала. Аӡәы ицхыраара ыҟазар, иаҳԥырхагаӡам, аха иҟамзаргьы ҳара амла ҳакӡом. Уи иҳацнаҵоит, иҳацнаҵоит. Убри азын, абри аҳәынҭқарра агәра ҳгозароуп. Аҳәынҭқарра агәра мгара аныҟала, убысҟан иҟалоит аибарххара, аиҿагылара, уи иаҭахӡам. Заур идыруеит, нас, аекономика аҟны, аекономистцәа зегьы ирдыруеит, иара аекономика аҿиараҟны иаҭахуп есымша абри есааиратәи азакәан аус анауа, ус ами? Есааира иеиԥшны. Убыс ицалароуп, есааира, кыраамҭа, ари мышкала зегь ҟалаӡом, аха амшқәа, ашықәсқәа анцалак иунарбоит, аекономикагьы иазҳарауеит. Убри ацыз. Абра ҳаиҿцәажәара маҷӡак даҽа хырхарҭак асҭар сҭахуп, аха исҳәарц исҭаху, шәара ишәҳәо ахшыҩҵакқәа еиқәҿырҭуеит, егьа ус иҟазаргьы. Иахьа иааҳакәыршан адунеи аҿы иҭынчӡам. Аибашьрақәа цоит, Ашьха Ҟарабах аҿы аҭагылазаашьагьы уажәы иаҳа еиҭашәеит, зегьы ижәдыруоуп. Иҟоуп аекспертцәа убас еиԥш агәаанагара аазырԥшуа, абри Ҟарабахтәи асценари аԥсуа-қырҭуатәи аизыҟазаашьа аҟынгьы ахархәара иур ҟалоит ҳәа. Уи иақәшаҳаҭу дыҟоуп, иаҿагыло дыҟоуп, аха убас еиԥш иҟоугьы агәаанагара цәырҵит. Аха убри иақәшаҳаҭқәоу ишырҳәо ала, нас, уигь маӡам, уигьы зегьы ирдыруоуп, Қырҭтәыла архәҭақәа рҽазҵәылхны арратә рҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, бџьарла, нас, рҽеибырҭахьеит. Убри ааны Аԥсни аԥсуа гани ақырҭуа гани амчра ахамырхәара азыҳәан аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩӡам. Абри зегь зысҳәо, абас еиԥш иҟоу ус анакәха, ҳаӷацәа рхықәкы анагӡараҿы рхы иадырхәар алымшаӡои Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ахьҭышәынтәалам? Абри ауп сыззааирц исҭаху. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа, шәара зҵаара аҭак ҟашәҵар, нас егьырҭ ҳасасцәа. Ну, ишдыру еиԥш, ажәлар ирҳәоит, аџьма нҵәаша тәыла еибакуан ҳәа. Ҳара ҳаҩнуҵҟа ҷанҷаны ҳанеибак, аҳәынҭқарра акәым агәҭыҵра ҳзыргылом, ҳажәа еиқәшәароуп, ҳара ҳаиқәшәароуп, ҳара ҳшеиқәымшәо, еиҿагылақәо шыҟоу анырдырлак, убри хымԥада рхы иадырхәар ҟалоит. Убри аҟнытә, абри зегьы еилыркаауашәа иҟоуп, зегьы анцәажәо ус рҳәоит, ҳакны ҳаҟазароуп, акны ҳаҟамкәа ҳмаҷуп, ҳааушар егьҳалшом ҳәа. Ус ауп ишыҟоу. Ажәлар ирымҳәои, абри лабыҵәк наганы иаиркын иҷкәын, иԥҵәеи абри иҳәан, иааԥиҵәеит. Еидкыланы ирацәаны еиҟаҵаны иниҭан, иԥҵәеи ҳәан, дахан, дагәан изԥымҵәеит. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьраангьы Владислав Григори-иԥа ҳаидикылт, аԥсуаа жәлар еидикылт, егьырҭ атәым милаҭқәа уахь еидикылт, ҳҳәынҭқарра аҩнуҵҟа иҟаз иаӡәыкны, шҭак еицҭахысуа абас иҟан азоуп аиааира зыргаз. Абри Владислав Григорьевич зныкымкәа иҳәахьан, аибашьраҟны иҳамаз ауадаҩра аиҳагьы анхараҿы ауадаҩра ҳԥылар ҟалоит, иагьҳԥылоит ҳәа. Уи баша иҳәаӡомызт, уи ииҳәоз зегьы дазхәыцны иҳәон, уи иаҟара хара ҳхәыцуа ҳаҟазар, иҵегь ҳаиӷьхазаарын, аха убри убыс иҳәон. Убыс анакәха, ҳәарас иаҭаху ишышәҳәаз еиԥш, ҳҳәатәы анеиқәымшәа, урҭ ақырҭқәа рҟәаҵ, иара аурысгьы ҳагәра гара даҟәыҵыр ҟалоит. Уара арҭ егьрылшом, ианакгьы ҷанҷаны еибакуеит, ҳара баша ҳрықәгәыӷуеит, баша ахақәиҭра раҳҭеит, иаԥсам уи ҳәа абас игәы ианаанага, ҳаусқәа зегьы ԥгеит. Убри аҟнытә уигьы даҳмырԥхашьароуп ара аурыс ҳәынҭқарра дуӡӡа. Аԥсуа жәлар лаԥшаҵәык азна иҟоу ахақәиҭра рыҭаны абас ианыҟаиҵа, дрықәгәыӷит. Значит, абарҭ ак рылшоит, аибашьраҟны аԥсуаа ахаҵара анаадырԥш, анхараҟынгьы иаадырԥшып, еидгылап ҳәа абас игәы иаанаго иҟаиҵеит. Уи амацарадагьы, ҳәарас иаҭахуи, Урыстәыла аинтересқәагьы иара иаҵоуп, иаргьы аинтересқәа аман. Ажәакала, ари анцәа ианигәаԥхалакгьы идыруа аҟаҵашьа рымҳәои, дара ринтересқәеи ҳара ҳинтересқәеи еиқәшәан, абзиарахь ҳкылсит. Убыс ҳҟалароуп, убри ззеилымкаауа, аҳәатәы еиқәымшәара абри шҽеим ззеилымкаауа, сара Аԥсны уаҩ дыҟоуп ҳәа сыҟам, аха абра абри дара рхатә интересқәа аԥхьа иандыргылалак, аҳәынҭқарра интересқәа, ажәлар ринтересқәа рҭахрақәа еиҳа, убри убысҟан иханагылоит, наҟ иагоит, ажәлар ирҿанаргылоит. Уажәы ара са исшаӡом, сара апрезидент сидгыло, аоппозициа садгыло, сара сыҟаӡам, аиаша сҳәар сҭахуп. Абра итәоу зегьы аиаша шәҳәароуп ишәҭаху. Убыржәы Баба шәарҭа апрезидент игәра иугаратәа дыҟам ҳәа убыс шәҳәеит. Ирҳәаат ажәлар, уара даажәг дшәымазар, шықәсыкала, ҩышықәса рыла Аԥсны какаҷны абас иҟазҵо ауаҩы дыжәдыруазар, ажәлар рнапы дықәыргыланы днаганы дықәдыртәоит аиҳабыраҿы. Ус аӡәыр шәымамзар, ус ишәымамзар, нас ишәҳәо зхышәҳәаауеи? Аха ус ауаҩы дзыҟалом. Шықәсык, ҩышықәса рыла абасҟаҟара иаҵаханы, економикала, аныла иаҵаханы иҟоу аҳәынҭқарра иаразнак ашырҳәа иузышьҭхом хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ушьыра уи уазԥшыроуп, уи ачҳара умазароуп, насгьы уаргьы ухалоуҵароуп, уаргьы аус уроуп. Уара наҟ угыланы уԥшуа, ари, значит, дара иҟарҵаат ҳәа ас ҳаншаха, усҟан агьҳалшом. Нас абри ажәлар еидызымкыло аԥсуаа заҟаҩы ыҟоу аҟара партиа ыҟоуп уажәы. Ажәлар рпартиақәа роума, аполитикатә партиақәа роума, уанрызҵаалак ус рҳәоит, ҳара даҽакала ҳцар ҳҭахуп, убри азоуп апартиа ҟаҳҵар. Уара даҽакала излеиӷьу удыруазар, иаахтны иҳәы уара, аиҳабыра ыҟоуп, апрезидент ыҟоуп, баба, уара абас уцоит, аха арахь акәым, убри иашам, абас уцар иаҳа иашахоит ҳәа агәра ргаратәа, ажәлар агәра ргаратәа абас иҟоу рылшозар, иҟарҵаат, ирылымшозар, дара убра инеиргьы, иаҳа еицәамхозар еиӷьӡом. Уи уажәада иаҳбахьеит ҳара, акыр схыҵуеит сара, акоммунистцәа раангьы акоммунизм ҟаҳҵоит рҳәан, ирзыҟамҵеит. Уи ашьҭахь, значит, иҟаз жәдыруеит, аӡәым, ҩыџьам апрезидентқәа рыԥсы ахьхьеит, ианалырхуа ари ҟаҳҵоит, ари ҟаҳҵоит рҳәоит. Уимоу, Америка апрезидентгьы ари ҟасҵоит, ари ҟасҵоит, ари ҟасҵоит ҳәа ауаа иреиҳәаз абжеиҵыракгьы изыҟамҵеит. Уа аконгресс ыҟоуп, уа адын ыҟоуп, урҭгьы азыразымкуа уигьы имацара ииҳәо алҵӡом. Арагьы апрезидент имацара акы илшом, ажәлар идгылароуп. Абра ииашаны иҳәеит, ажәлар аҳәынҭқарреи апрезиденти рыгәра ргароуп. Абарҭ аиаша иаҿуп ҳәа. Макьана сара рыгәра умгаратәа излыҟоу агьызбом. Апрезидент дугозар, ауаҩы цқьоуп уара. Раԥхьаӡа иргыланы аҳәынҭқарра иахагылоу ауаҩы ихаҭа дцқьазароуп. Аԥсуаа ирҳәоит, ӷьычмҟаза ӷьычцәа дрылабжьон ҳәа. Значит, уара уӷьычуа, нас арахь аиаша ҟашәҵа, шәымӷьычын ҳәа ауаа ироуҳәо узыӡырҩуада? Аӡәгьы дузыӡырҩӡом. Убригьы қәҿиара дууп ҳәа са исыԥхьаӡоит, Владислав Григорьевич баша игәра игаӡомызт, уа игәылацәан дидыруан, амаҵура ииҭахьан, аус шиуа идыруан, абри акыр илшар ҟалап ҳәа, иахьцалакгьы диашоуп ҳәа. Уи ҳәарас иаҭахуи уажәы, ахаҳә еиҟәижәоит, ашьха аԥиргоит, хырзаман, аҳа, иахьцалакгьы уажәы гәык-ԥсыкала аус иурит, ауаа рзыҳәа аус иур иҭахуп. Ихазыҳәа абри ҟасҵап, абни ҟасҵап ҳәа дашьҭаӡам ауаа рзыҳәа. Убри алагьы уидгыларатәы, убри алагьы аиҳабыра аҿар имаҷымкәа шәалоуп, значит, уа. Урҭ ҳа ҳрықәгәыӷуеит аҿар, избан акәзар, урҭ макьана ицқьоуп, аӷьычра рымҵацт, ирҵаргьы рҭахӡам, ажәлар ирыцхраар зҭаху рацәоуп. Убарҭ алагылатәуп иҵегьгьы, аиҳабырагьы наҟ зегьы иқәымхкәа, анапхгара рырҭо, иддырҵо, абас иҟазар, џьа ҳкылсуеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Избан акәзар, џьара ҳкылсыр азыҳәа иаҭаху зегь ҳамоуп, уара. Иаҭаху зегь ҳамоуп Аԥсны. Иҭабуп. Аԥарагь ыҟоуп. Абра шәахьнеиц шәымбои, 6 миллионк иркуа, 5 миллионк иркуа, 4 миллионк иркуа аџьыԥқәа узрывсуа, манспицуа, аԥара ыҟамзар иабааргароу убарҭ? Ажәҩан иалирмилеима? Значит, убригьы ус бааԥсуп. Насгьы абри акоррупциа ҳәа изҿу уи нас ҳалацәажәозар акәхап, уажә салацәажәом. Ҭабуп ажәа иаҳҭа, Пиотр Камшьышь-иԥа. Нас адемократиатә ҳәынҭқарра аргылара ус имариам, еиуеиԥшым апроцессқәа ыҟоуп, хымԥада, аиҿагыларақәагь ҟалоит, аха нас абри раԥхьатәи сызҵаара ҳазыхынҳәыр сҭахын, иқәсыргылаз, аиҿагыларақәагьы, агәаанамгарақәа анеиқәымшәогьы, уигьы бзиоуп, аимак-аиҿак аиашахь уцәырнагаргьы ҟалоит, уи зегьы еилкаауп, аха нас зегьы-зегьы рамкак рымоуп ишырҳәо еиԥш. Абри ҳа ҳаиҿагылара, иаҳҳәап, мамзаргьы иахьҭышәынтәалам аиҿагылара ҳәа уажәы Аԥсны аиҿагылара ӷәӷәа ыҟоуп сҳәаргьы сҭахӡам, усгьы иҟаӡам, аха маҷк ҳҭагылазаашьа ахьҭышәынтәалам, рхы иадырхәома ҳаӷацәа, мамзаргьы гхас ымоума, уахь шәарҭара ыҟаму? Убри шәышԥажәбо шәара, абри азҵаара аҭак шәышԥахәаԥшуа, ишԥашәҳәо? Сара сгәанала, сара сгәаанагарала, адәахьтәи ашәарҭа аҵкьыс еицәоуп аҩныҵҟатәи ашәарҭа ианеиҿкаам. Ажәлар рҳәо анеиқәымшәо, ажәлар рзыҳәа ус сҳәар сҭахӡам, рҳәо еиқәшәом ҳәа, политикцәақәак рҳәо еиқәымшәара иахҟьаны, иахьа ажәларгьы мҩахҟьоушәа аабо ҳалагеит, ус акәым ҳәа сыҟоуп сара аҭагылазаашьа шыҟоу. Ажәлар ирҭаху, иаахҵәаны иуҳәозар, ҭынч анхара, аамҭа рыҭазар, аекономикагьы ҟалоит, ақыҭанхамҩагь дырҿиоит, аҩныргыларагьы иаҿуп, ахкаара аҟаҵарагьы иаҿуп, анхара иаҿуп, икәыкәыцыкәуа ирымоу ахәыҷы еиҿкааны убри, аха ирҭаху аҭышәынтәалароуп. Аха аҭышәынтәалара ахырбагара ззеиӷьу шьоук ҟалеит. Аамҭа убысшәа иҟалеит, иахьа тәым ҳәынҭқаррақәа ҳарҿыԥшны, ҳамхәыцӡакәан, ҳажәлар ирзеицәоу шакәу еилымкааӡакәаны, аҵәа лаҳҵоит аполитикан рахь ҳаиасын ԥыҭҩык, оппозициа ахәҭоуп рҳәан, оппозициа ҳәа акеиҿакаахеит, егьи аԥсымцқьагьы амаҵурахьы днаҳашьҭит, ҳҳәынҭқарра амаҵураҟны инеиуа ауаҩы дызусҭазаалакгьы раԥхьа иргылан дышпатриотуи, иԥсадгьыл азыҳәан иԥсы шҭихуа агәра уго иаҭаххар, убри анаҩсгьы дышуаҩыцқьоу удыруа, нас ас ауп ианыргылатәу ипрофессионализм. Акәымзар уи дыпрофессионалуп ҳәа днаган дахаургылоит уара, аха дызкылԥшуа амнахь иаба џьара акы абас оури ҳәа акәзар, авторитет иамоу, аҳәынҭқарра авторитет иамоу, аҳаҭыр иамоу ланарҟәуеит. Абра сара сгәанала азеилибамкаара дуӡӡа ыҟоуп. Ҳажәлар ргәы иҭыхои, ҳара иахьа ҳазҭагылоу аполитикатә еиҿагыларақәеи абарҭ еиқәшәом сара ишызбо ала. Ҳажәлар ирҭахуп ҭынч анхара. Иҵегьы ҳманшәалахарц, иҵегьы ҳбеиарақәа ирыцларц, иҵегь ҳауаҩра, ҳаԥсуара, ҳабызшәа, абарҭқәа зегь шьҭыхны ишахәҭоу еиԥш ҳкультура ӡыраагар, иаҳцәыӡыз ҳархынҳәрагьы абарҭқәа идыргәаҟуеит дара. Сара агәра ганы сыҟоуп уи ус шакәу. Аха уажәтәи аамҭа азыҳәан ҳаргьы ҳхароу рацәоуп, ҳара аҵарауаа иаҳҳәап, аполитикцәа, аԥхьагылаҩцәа иаҳхароугь рацәоуп. Избан, изыҟалеи ус? Ари аибашьра мацароума изыхҟьаз? Мап. Ҳара иҳамаӡам иахьа аҭагылазаашьа ҳзаԥымҵаӡеит, иҭҵааны ажәлар ргәаҳәара аӡыргара, опросқәа ҳара иҳамам, егьи експедициатә ныҟәарақәа рыла ажәлар рҟны ҳнеины, иахьа иҟоу аҭагылазаашьа реилыркаара цом, ицозаргьы иԥсышуп, реиҳа зылшаз, реиҳа аҭагылазаашьа змоу, машьына змоу, аԥара змоу днеины ақыҭаҟны ииҭаху дхихуа, инапаҟынтә дааиго, иҳәатәы царатәы иҟаиҵо, абас еиԥш абри аиашара акәымкәаны, даҽа ганкахьала аусурақәа ицо ҳара иҳазҭымҵааит ианаамҭаз, иаҳзаанамкылеит ишахәҭаз. Сара абыржәы зегь реиҳа сгәы иҭыхоит абыргцәеи аҿари реизыҟазаашьа, абыргцәа рҭыԥ ахьырзаанымкылац абыржәгьы ишахәҭоу еиԥш ҳа ҳԥсҭазаараҟны. Уа упату схы иқәуп, уара абыргцәа раԥхьа усыргылоит, ара ашықәс акәым аус злоу, иубахьоу аџьабаа аҳаҭыр даара иӷәӷәаны избоит, аха иахьа иҩагыланы, изакә еиҿагылароузеи шәызҿу ҳәаны зҳәаша хҩык, ԥшьҩык, 10-ҩык абыргцәа аԥсуаа рҟынтә аӡәгьы дызбом сара. Уи рыцҳара дууп ҳара ҳажәлар рзыҳәан, дара аӡәаӡәала иугозар, еилыхымзар, урҭ ирҳәошагьы рдыруеит, ируашагьы рдыруеит, аха убри аҟынӡа инаагеит ҳажәлар, аишьцәа еилыҵуа, апоетцәа еиԥырҵны иҟало, адинхаҵаҩцәа еиҿыҵны хаз-хазы иахо, амаллагьы аӷарцәеи абжьарауааи абеиацәеи ҳәа ҳаилыҵзар, убыс ирацәаны аилыҵрақәа аныҟала, ҳажәлар рыҩныҵҟатәи реидызкылоз агәаӷь ирымаз рыцәхыбгалома уҳәо аҟынӡа инеины иҟоуп иахьа. Аха сгәы иаанагоит, сара ҳажәлар ҟәышуп, ирхыргахьоу аус ауеит, ирзаннажьит дара аԥышәа ду. Егьа мыҟәмабара ирықәшәахьазаргьы, ахақәиҭра аҟынӡа инаргеит рыԥсадгьыл, ампыҵахалаҩ далырцеит. Ус анакәха, ари иҟоу уажәы аиҿагыларақәа аҭыԥ иқәуҵар ауеит, амала акызаҵәык иаҭаху убриоуп, иҭҵаатәуп, иазнеитәуп дырны, ус акәымкәан алаба гәыдҵо, егьи мчыла аӡәы закәанла днаганы шәеидгыл ҳәа мчыла аӡәгьы дузадгалаӡом, аидгылараҟны инаугарц азыҳәаны. Урҭ иуԥшаароуп азнеишьақәа. Сара убыс сгәыӷуеит, даараӡа сгәыӷуеит, даҽа ԥыҭрак ашьҭахь ажәлар ирбашт абыржәы ицо алҵшәақәа, ҿыцрақәа иалагалоу, ахатә мал, ажәлар рмал иалҵны абиуџьет иҭанагалаз ишахәҭоу еиԥш еихшаны ауаа ирыхәо аҟаҵара изҿу абри рықәҿиар абыржәтәи аиҳабыра. Сгәы иаанагоит сара, азакәангьы даҽакала иахәаԥшуа иалагоит, иахаҵгыло иалагоит, аусурагьы иалагоит, аԥеиԥш амоушәа збоит сара абыржәы изқәу амҩа ҳаиҳабыра. Азҵаара аҭак ҟашәҵар шәылшоит, Юрий Георги-иԥа. Иҳахьеит ари азҵаара, нас. Шәгәаанагара. Саргьы ус исҳәоит, нас, иахьатәи аамҭазы зынӡа ус, ишыбҳәаз еиԥш, аиҿыхарақәа усҟак абау, иҟаӡам уи, иҟан аамҭа ус анааз, ус ами, аха иаша иҳәоит Пиотр, ара ажәлар даара иҟәыӷоуп иара аԥсуа жәлар, уаанӡа усгьы џьаргьы инеиӡом абааԥсрахь, аха усгьы еилкаауп, нас, иахьатәи аамҭазы иҟоуп, аинтересқәа роуп еиҿагылоу, ус ами, аинтересқәа еиҿагылоит. Убри азын, иҟазар џьара акылсырҭа азакәан аҟны, аинтерес акы инеиуеит, ихы иадырхәоит иҟоу убри қәыԥсыҽра ҳәа ахьӡызҵоит, ааи. Аха егьа ус уҳәозаргьы, еиҭа дара иахь схынҳәуеит, ҳара ҳазхәышәтәуа уи иҟоу аԥҟарақәа ҳара ҳадгылароуп. Иара жәытәнатә аахыс аԥсуаа аԥсуа аламыс аума, апату аума, иара аԥсуара, аԥсуарагьы закәанми, ус ауми, уи ԥҟарами, иара аԥсуа жәлар егьа ҭагылазаашьа бааԥсы иҭагылан, иара аԥҟарақәа ирыдгылон азыноуп изааз иахьа уажәраанӡа. Еиуеиԥшым ацәгьарақәа ирхысны. Иахьагьы убриоуп са сзықәгәыӷуа, аԥҟара азакәан ҳадгылар, аԥеиԥш бзиа, аԥеиԥш лаша ҳамоуп ҳара, сгәы иаанагоит убыс. Ара Заургьы иҳаиҳәон, ахыԥхьаӡарақәа ҳаиҳәон, ахыԥхьаӡара ихы иҭҵааны иааимгаӡеит, ахыԥхьаӡара ари иара аҳәынҭқар иҳанаҳәоуп, досу изҭаху даԥхьоит, ибоит иҟоу шыҟоу. Ари алашә иоуп изымбо, еилызымкаауа, иацы, ну, изҭахым аума, ма изеилымкаауама, усоуп ишаау. Иацы иҟаз, иахьа иҟоу даҽакоуп, аха еиҭагьы схынҳәуеит, исҳәоит, иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра анапы, аӷәра зку, ишырҳәо ала, ҳалагап рҳәеит аԥсахрақәа. Даргьы са сахьахәаԥшуа, рыгәра угартә иҟоуп, избанзар, ишышәҳәаз еиԥш, ҳара иаҳбаӡом ицқьамкәан иҟало, иҟоуп ҳәа, иаҳбаӡом. Уи ауп ҳа ҳзын агәыӷрагьы. Ус ауми, убри азын уи анудыр, уаргьы уӷәӷәахарц уҭахоит, уаргьы уцқьахазарц уҭахоит, уҳәынҭқарра бзиа убозар. Уҳәынҭқарра, иуҭахызар аҳәынҭқарра еиԥш аӷьеҩҳәа, адунеи аҟны аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟны аӷьеҩҳәа игыларц уҭахызар, уаргьы иуҭаххоит убыс уӷәӷәаӡа уҟазарц. Аи, сара абра ҩажәак иасҵарц исҭаху убриоуп, иашәҳәаз зегь сақәшаҳаҭуп. Абри иаҳҳәоит, ҳажәлар ҳаидыхан ҳаҟоуп, аҳәынҭқар ҳаидикылааит ҳәа, аҳәынҭқар илшаӡом аидкылара. Ҳарҭ зегьы-зегьы еибадыруа ҳауп ҳахьнеилак, аус еицаауеит, аԥсшәа еибаҳәоит, ибзианы ҳаибабоит. Уажәы абри аҳәынҭқар даҳԥырхагоума ҳара ҳаизааигәаны ҳҟаларц азыҳәан? Уи апартиақәагьы амцхә еиҿагылогьы уи аҟара аӡәгьы избацәаӡом. Аха жәбома, убри зегьы шьоукы хәҩык, жәаҩык ирхарангьы уигь збом. Са сгәы ишаанаго ала, абри аҟарӡабақәа ҳәа иаҳҳәозгьы, абри аҳәынҭқарра иахагылоу рхаҭа ирықәугьы хәыҷык иӷәӷәоуп абри аганахьала. Изаҳамҳәо уажәы аҳәынҭқар ахада, ҳапрезидент ҳҳәоит, инаишьҭит ажәлар реизарахьы ааԥхьара. Убра ианиҵеит, ирацәаӡаны еиқәиԥхьаӡеит. Аӡәы изгәаԥхаз дубап, изгәамԥхаз, аха ианиҵаз уа иаҿагылоу ҳәа ус иаҳзеиӷьхашьоуп. Иара убра егьырҭ ҳҩызцәа аоппозициа ҳәа рзырҳәоит, сҩызцәа роуп урҭгьы, ирҳәоз уа ихеиқәшәаз рацәаҩӡоуп. Уа жәлар реизаратә апалатаҿ ҳаиқәшәон, уигьы раҳҳәеит, ауаажәларратә палатаҿы. Ишәҳәақәаз абжа еиҳарак уа иануп ҳәа. Нас абарҭ еицааӡбарц азыҳәан ҳаидгылар акәӡами абарҭ аусқәа? Шәаргьы ианышәҵаз абри ауп, арагьы аҳәынҭқар ахада ииҳәогьы уи ауп. Иназыгӡода абри? Акы иаҿу, акы насгьы иазгәы иҭоу. Убри аганахьала иҳалшо ҟаҳҵоит аҳәынҭқарраҿоуп, иашаӡами? Абас ианалага, ҳа зегьы-зегьы ари хаз-хазы ҳаҩуа ҳаҭыӷьӡаа реиԥш ҳәа ишәҳәон аԥхьан, ҳаҩуа ҳалагар акгьы ахаангьы иаауага анцәа дааган даҳхаургыларгьы абра изыҟаҵаӡом, аха аӡәгьы илшаӡом уи. Абри азыҳәан са сгәы иаанаго, ҽакала иуҳәозар, хәыҷӡак ҳамбициақәа ахьӡуп абри. Инҳажьроуп аҩгангьы ҳәа сҳәар, уигьы иахьиашоугьы ауп, иахьиашам ауп. Уажә сзалагаз ала салгоит аԥхьа сшалагаз. Аҳәынҭқар ахада ианишьҭыз, аниҵақәаз, иназыгӡода убри, шаҟа мыз ҵхьоу жәдыруеит, ушьҭа ашықәс ианалагоз 3-4 мыз ҵит. Иахьа инаганы иаԥхьа иқәӡам аҳәынҭқар ахаҭа уажә данрыԥылоз иҳамбеи, аминистерствақәа рҟынтәи зегьы-зегьы рҟны, аплакқәа зегьы абри аҳаибырақәа ирылақәа рҟны, абри иҟаҵатәу абриоуп ҳәа, абри иҟаҵатәу абриоуп, да, абас, абас ҟаҵоуп ҳәа еиқәырԥхьаӡеит уа азакәанқәа изхәаԥшыз, агьиха, конкретла иҟаҵатәу наганы ажәлар ирыдугалар, абри ишьҭаз абриоуп, абри шыҟаҵатәу абриоуп, иахьа абри ҟаҳҵоит, уаҵәы абри ҟаҳҵоит, уаҵәы ашьҭахь абри ҟаҳҵоит, абригьы аҳәынҭқарра астратегиа инапаҵаҩит аиҳабы убри иақәшәоит ҳәа, убыс профессионалла аҳәынҭқарра ихагылоу, насгьы изҭқәоу, ажәлар инарылалан, изымнеир иаҳҳәап, уажә убриаҟара илахоума, қыҭацыԥхьаӡа, раионцыԥхьаӡа еизганы, еизааигәоу ақыҭақәа еизганы инарылацәажәар, ҳажәлар абри ирзеилымкаауа, еиҳагьы еилыркаауеит, еиҳагьы иадгылоит абри аҳәынҭқар инаигӡо аус, аха убри ахь сшахәаԥшуа ала хрантәила. Иҟазҵо, иӷьаҵәыӷьаҵәуа уи иашьҭақәоу збо. Абас ҭынч итәоугьы ԥшыгоуп. Аамҭа шԥацари ҳәа. Ҳа ҳҟны изаҳамҳәо аиҳабыра иалақәоу, уаанӡа уажә ҳара ҳқәыԥшцәаӡам, Гиви иаҳа деиҵбуп ҳа ҳаиҳаха. Ҳара 80-тәи ашықәсқәа инаркны иахьарнахыс аус аазуа зегьы аиҳабыра аҟны иҟоу зегьы здыруеит. Убрагь иаақәаз зегьы, иахьагьы ара иҟоугьы, анахь иҟоугьы ҳаҳтәқәа роуп, ҳҩызцәа роуп зегьы. Аха уажәы ара утәаны аҳәынҭқарра аус дуӡӡа уахагылоуп иахьа. Иуду аҵыхәанӡа ианнумгӡалак, убригьы аҳәынҭқар ихарахоит. Ус рҳәоит, нас, ус ҳамбо акы анааҳагхалак, аҳәынҭқар дааны амҩа изыҟамҵеит, ҳҳәоит, анахь изыҟамҵеит ари, аха уигьы зду дыҟоуп, убригьы изыхәҭоу, ишахәҭоугьы, иахьӡми, нас, баба, иулымшозар, унаскьа. Аха уигьы ихылаԥшуагь дыҟами, ихылаԥшуа, убри ауп изысҳәо, иназымгӡо ирхылаԥшуа, ушьҭа иахәҭоу, баба, ҳуҳәоит, иулымшозар, унаскьа. Изыхшо ыҟоуп абрахь дахьыҟазаалак, ҳара анахь арахь ҳәа иаҳшаӡом, дааган дырхаргылааит, амала, иҵашьыцны, иара деиҵаӷылан, уи шыҟаиҵо ҳбап ҳәа акәымкәа, наоборот, ицхраан инеилакгьы, еилымхыкәа. Абри аус абас иҟоуп, иаҳа еилызкаауа ҳәа, нас, ҳажәлар еибадыруа роуп зегьы аԥхьан ишәҳәон еиԥш. Аҳәынҭқарра аус аура ус имариаӡам. Ани аҵара мацарагьы азхаӡом уаҵәҟьа. Уа иӷәӷәаны иаҭахуп, аԥсуа агәыцқьарагьы аҭахуп, адыррагьы аҭахуп, насгьы иара аԥсуа бызшәа адыррагьы аԥсуа бызшәа аԥхьа иргылан, избанда уажәы ақыҭа аҟны унеиуеит, ақыҭа уаа изугоит, аԥсуаа аурысшәа ззымдыруагьы ыҟоуп. Убырҭгьы аԥсышәала руҳәароуп иаҭахугьы уҳәа, убырҭ зегьы ирылшома, ирылымшома, убригьы шаҟа ҳалацәажәахьоу жәбоит, ара уаанӡа ҳантәазгьы иаҳҳәон, аха убригьы игәыгәҭажьны иҳамоуп, абри абызшәатәгьы егьи, аха уажә зегьы еилазгәар сҭахым, араҵәҟьа апроблемақәа рацәоуп. Абызшәа апроблема, уи проблема дуӡӡоуп, уи хазуп. Ҳара аефир ахь ҳҭыҵаанӡагьы ара ҳаиҿцәажәараҿы ҳалацәажәон, иара ҳара, ателехәаԥшра амҩаԥгаҩцәагьы даара иаҳныруеит, ачынуаа роума, аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа ирхагылоу рхатәы бызшәа ахьырзымдыруа. Иаҳҭаху атемагьы ԥсышәала ҳзалацәажәаӡом, ари рыцҳара дуӡӡа ҳахьын ҳаҟоуп зегьы. Нас шәажәа иацҵо, аилибакаара, агәынамӡара ҟамларц азыҳәаны, ауаа ибзианы инхозароуп, ауаа ибзианы инхарц, ргәы ҭәны, амал рыманы, аекономика ӷәӷәазароуп, аҳәынҭқарра ӷәӷәазароуп, урҭ зегьы еимадоуп. Ҳаиасып аекономикатә зҵаарахь, Заур Иван-иԥа, конкретла сшәазҵаауеит, абри аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсни аҳәынҭқарра дуқәеи џьара аимадара ҳәа акыр ҳабжьома, ҳаизыҟазаашьаҿы, ҳаекономикатә еизыҟазаашьақәа перспективақәас ирымои, иҳауама ҳара ҳзын иаҳзыфеидоу ажәалагалақәа ҳәа акыр? Ну, иаҳзыфеидоу ажәалагала уҳәар, иаҳарак ҳара иаҳзааигәоу зегь реиҳа уи иагьа џьара иурхаргьы, Урыстәыла дуӡӡа, иара ахатәы арегионқәа рацәаны иамоуп, ахьӡми, асубиект ҳәа ахьӡуп уаҵәҟьа, агьа, дырҭ аҳәынҭқаррақәа иалахәуп, аха ҳара аҳәынҭқарратәи ажәытә иҟақәаз ари ианбатәу ицоижьҭеи аиқәшаҳаҭрақәа рацәаӡаны иҳамоуп. Аибашьра анеилга нахыс иҳауқәаз иҵегь ирыццо ҳаауеит. Ани ахыԥхьаӡара мацала иуҳәозар, уа 86 иреиҳаны аиқәшаҳаҭрақәа ыҟоуп, аҳәынҭқарра абжьара, нас ҳанапхгалақәа, анапхгарақәа рҟынтәи аминистерствақәа рҳәоит, рҟынтәи ирацәаҩӡаны иҟоуп, аха убырҭ рынагӡара азыҳәан убрагьы иаҳзаауа маҷӡам уахьынтәи. Аха абрантәи ҳара иҟаҳҵаша иҵегьы еиҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, избанда, иахьа изаҳамҳәои, абри анаплак маҷқәа ирҿу еиҳарак, абра абыржәы ҿыц азакәан хәыҷык аԥсахрак аларгалан абри иацҵаны иҟоу ашәахтәқәа ҳәа. Маҷк ргәы инанамӡо иҟалеит. Уажәы нас аҵыхәтәантәи аицәажәарақәа анымҩаԥырга, иазааит, иазааин ҳәа аҳәынҭқарра аҟны иамӡбазт уи, аха убри хәыҷык ииашаны иалагалоуп рҳәеит, аха хәыҷык абри маҷзар акәын рҳәеит, абри процентла ишьҭыху. Аиеи, 10 процентк акәымкәа, ма ԥшьба рҳәеит, уа хәба ҳәа. Аха жәбома, убри са сгәаанагара уҳәозар, убри азҵаара аҭак ҟасҵоит, нас ани ишәҳәаз ахь сиасуеит. Убри ииашаны ирҳәоит ҳәынҭқарра аҟынтәи ргәы иҭаз, аиашаҵәҟьа уҳәозар. Абри ҳаҳҟны ааглыхра ҳәа иҳамоу иахьа аҩқәа, аҩҭыжьрақәа, 52 процент ҟанаҵоит атәым тәылахь иаҳашьҭуа. Агьи аӡқәа, убырҭгьы ашьҭра ҳалагеит. Крымҟа уҳәома, агьума, аекспорт ахьӡуп, уахь ашьҭра ҳалагеит. Убыс абра иааҳлыхуеи, убрахь иааргои, абратәиқәа аконкуренциа рымҳәои, аицлабра аҟны ҳаҳтәқәа хәыҷык иаҳа иаҵахо иалагеит. Убригь иахәаԥшит ианыҟарҵоз. Уи азҵаарақәа еизганы ирзацәажәоз рацәаҩӡоуп. Ара иҟалан иҟоу ҽакоуп. Убри аганахьала абри ашәахтә алгара ҳамами ҳара, аминистерство ҳаԥсышәала, убри хәыҷык исцәыцәгьазар акәхап, егьырҭ зегь здыруеит ибзиан, убырҭи иақәдыршәароуп Урыстәылатәи убри знапы иануи еизеиԥшу аиқәшаҳаҭра. Абри убра иршәар ҳаҳтәқәа иаахәаны иаазго, абра ирықәырхуа. Егьырҭ ҳазақәа рықәырххьеит уахь, аха уи рықәырхыргьы ҳа ҳбиуџьет шмаҷу ала, убригьы иашагхо рдырыр сҭахуп ҳажәлар абри зысҳәогьы. Убри еиқәшаҳаҭра ҟарҵар, иудыруазеи, убыс иаахәаны, еидкыланы иаахәаны иаазго аҭира азыҳәан, Урыстәыла ақәшаҳаҭхар ҟалоит убри, иҩҵас инаганы ирыдугалар ҳаинтересқәа, аекономика интересқәа ахьчо, убригьы мап ацәыркыр дара рганахьала. Избанда, есымша иҳацхраауеит, усҟан ҳа ҳтәы ишыҟоу инхоит, арҭгьы рыхәԥса ирҳәаз 4-5 процент рҟынӡа инугартә иҟалоит, убыс аиқәшаҳаҭра ҳамазар. Акы, аҩбатәи егьи ишәҳәаз азҵаарақәа рҟны убри абыржәы ааскьа, ну, ажәа, абарҭ ҳцоит, Урыстәылаҟа иҳаман аиқәшәара дуӡӡақәа, телехәаԥшралагьы иаҳдырбон, абра иааны иҟан, ирацәаҩӡаны аҵарауаа ыҟан. Уаанӡа иҳаман афорум дуқәа мҩаԥаагахьеит, ҩба мҩаԥаагеит абри ҳастратегиа иҟаҳҵаз ацәыргара иазкын акгьы уаанӡа уи аԥхьа абри, шьоукы ргәы изгәаԥхо, абри изгәамԥхо ишыҟац усоуп, аха Урыстәыла регион ҳәа иааҟаз зегьы рҟынтәи акы знапы иалоу ауаа иааит абас иҟаҳҵаша, иаҳуша ҳәа. Уажәы ишсаҳауала, аҳәынҭқарра аҟынтәи абра ишырҳәаз ала, абыржәы абри ахьтә зауад ҳәа заҳҳәо, убригьы абыржәыҵәҟьа иалагарц аус иаҿуп. Убрахьынтәи ала, нас абри Урыстәылантәи абри акредит миллиардла ҳәа иззырҳәақәозгьы, убригьы абри ашықәс азыҳәан уажәшьҭа аусура иалагеит. Ари ҳа ҳҟын мацара иҳалҵыз ахәыҷала, уи уаанӡагьы исҳәахьан, аха абри ираҳҭо абра иҳамақәо, 3 миллиардк рҟынӡа ҳхатәы, 3 миллиардки 200 миллиони аҳәынҭқарра аҟынтәи абри абанк иалыршаны, иҟанаҵаз ала идыргьежьызгьы нацҵаны, уа убырҭгьы еилаҵаны, ажәлар ирырҭеит. Убри аҟынтәи уажәы абра иаҳдырбоит телехәаԥшрала акредиттә ҭоурых ҳанҵаны, аӡәы афермақәа ҟарҵоит, аӡәы аԥсыӡ ааирыхуеит, ҽаӡәы ашәыр, аҭоурых иаҿуп. Абарҭ зегьы, зегьы, зегьы ажәлар ирыхәо усуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи иаҭахуп. Агьи иҵегьы хәыҷык уиахан иуҳәозар, уажәы абри акурортқәа рсезон уажә иаатуеит. Исеишьҭаҳахьоу информациала абыржәы аакьыскьа ацәажәара ҳаман ауаажәларратә палатаҿы. Дара аус зуа Пицундатәқәа роума, Гагрантәиоума, 50-60% абжеиҳара азаказқәа ҟарҵахьеит. Ихьӡми, инкылан ирымоуп. Абыржәы абрахь уи аакәыршан атәым тәылақәа рахь иҟалаз, Урыстәыла иаҿагылазгьы, ацара-ара, Египет уҳәома, Ҭырқәтәыла уҳәома, убырҭ зегьы-зегьы иҟалаз Аԥсны иамыхәозар иагхаӡом. Иагьаарыхын иҳамазаргьы иахьа, иаҳҭиртә иҟоуп. Насгьы иаҳзаауагьы рҿаҳҵартә иҟоуп. Аҩбатәи аԥсшьарагьы иаауа рацәаӡахоит. Убри зегьы аныҟалалак еицхыраауеит. Насгьы убысҟангьы абра хазы ирыбжьаҵаны иҟоуп аиқәшаҳаҭрақәа. Абри атәым тәылақәа рҟынтәи. Аха атәым тәыла анаҳҳәо, Ҭырқәтәыла еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагоит. Аха абри ҳдиаспора алаӡам убраҵәҟьа. Урҭ ишыҟац аус шыруц ируеит. Егьырҭ роуп дара Ҭырқәтәыла иалҵыз ҳәа, тәылаԥса змоу убырҭқәа роуп ҳәа. Егьи нас уажәы иааҳрыхуа цоит маҷк Китаиҟа, Белоруссиаҟа, Молдавиа, 3%-к рзынӡа даже убрахьгьы ицоит убырҭгьы, аха урҭ уиаҟара ирацәаӡам. Ҳара еиҳарак 70% иааҳгогьы иаҳҭогьы зегьы Урыстәыла итәуп. Уи азыҳәан ҳаизааигәаны аус ҳуеит, иҵегь иацлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеиуеит, убри азыҳәан зҵаарак шәысҭоит, иааркьаҿӡаны аҭак ҟашәҵар сҭахуп. Нас ҳҳәынҭқарра арӷәӷәаразы, арҿиаразы, шәара шәгәанала, Заур Иван-иԥа, шәара шәыла ҳалагап, иарбан ресурсу уажәы иахьазы ахархәара змам, зегьы ирхадоу? Ахархәара змам зегь реиҳа иахьа сара зегьы-зегьы ажәлар зегьы ирҳәоит. Амала азҵаара шықәгылоу сақәшаҳаҭӡам. Иҟаиҵеи ҳҳәынҭқарра хада, ҳаиҳабыра иҟарҵеи, ус азҵаара ақәыргыла иашаӡам. Ҳаиҳабыра иҟарҵо маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит, абри исҳәақәаз зегьы уахьынтәиоуп ишцо. Аха ажәлар рхаҭа рҟынтәи аҩныҵҟала аинициатива цозароуп. Убысҟан рхҭакԥхықәра шьҭыхтәуп абри араионқәа, ақалақьқәа реиҳабацәа. Убра ирыҵаркуа ақыҭақәа рҟынтәи аус зыӡҟын ируа. Уажә Тҟәарчал ҳара аизара ҳаманы, мҩаԥаагон, убраҵәҟьа ҳарԥылеит. Убра анаплакқәа зегьы-зегьы еизганы, урҭ маҷк ҵуеит, уажәы ҩбаҟа шықәса раԥхьа акәын, аха ирҳәоз убриоуп, ҳара иахьагьы иҳалшартә ҳаҟоуп абраҵәҟьа ак ҳаргылар наплакык, иаҳҳәап, абри ацемент аума, ма асаркьа ҭзыжьуоума, ма ҽакы, убырҭқәа иахьа аус ҟаҳҵартә ҳаҟоуп ҳәа. Очамчыра араион аҟны уи уахь ала салагоит, избанда уа иаҳа еиҵаханы иҟоуп убырҭқәа. Убрагьы рнапы зларкша аус, абри ашәыр аалыҵқәа хәыҷыкгьы иалагахеит, уа афеихо иалхны ахәырмақәа ирылхуа иаҿуп, аха убырҭ иҵегь-иҵегь иалагароуп, избанда ҭыԥцыԥхьаӡа џьарак 20-ҩык алагеит, џьарак 50, убрахь иаҳа имаҷын иҟоуп азы, усынтәи ҳалагар аргылара. Абри хәыҷы-хәыҷла ҳҭнагоит, убри аԥхьа игыланы аресурс иҳамоу, ажәлар амаҵ, аус зуша ҳамоуп, ахшыҩ бзиаӡа змоу, абра институт дуӡӡақәа ҳамоуп, иахьа уаҵәы аизара ҳамоуп, уаҵәҟьа ирҳәозар акәхап, зегьы алацәажәоит, иҟарҵазгьы изуа иахцәажәоит, уа зегьы ираҳауеит ажәлар, иҟаҵатәугьы алацәажәоит убраҵәҟьа. Убырҭқәа зегьы ухы иархәаны абри аҩныҵҟатәи иҳамоу ҳресурсқәа, абри иҳамоу ҳазлатәу абеиарақәа хәыҷык иҵегьы, насгьы абарҭ абра иааҵаҳхуа агранит уҳәоит, амрамор уҳәоит, убырҭқәа зегьы-зегьы абра иҟаҵаны, иуҭиша, егьырҭ атәым тәылақәа рахь, ҳҳәап, аԥхьа игылан Урыстәыла, иадугалаша маҷымкәа иҳамоуп. Убри аҩныҵҟатәи ала уаналагалак, абра инхоит еиҳаракгьы ахашәалахә иалҵуагьы, ажәларгьы аусурала иаҳа иқәшәоит, руалафахәы иахьа бжьаратәла иартәозар, иаҳҳәап, аӡәы аус зуа иҟынтәи иауеит иахьа 11 мнызқь 12 рҟынӡа. Ну, асгьы иҟоуп иахьа, иҵегь иахьеиҳау, маҷк иахьеиҵоу абиуџьет иалақәо рҟны уи зегьы бжьаратәла 11, 12 ртәоит. Аха убырҭ иҵегь кыр иреиҳахоит, ҳазегьы насгьы иаҳҳәо еиқәыршәаны, ак иаҿу аҳәынҭқарра аҟынтәи иԥырхагамхо, азакәан ишаҳәо ала мацара иқәныҟәар, уахьгьы аус зуагьы, арахь иахылаԥшуагьы, убысҟан ҳусқәа иҵегь кыр ишеиӷьхо агәра зго. Пиотр Қамшьышь-иԥа, шәара аҭак ҟашәҵар сҭахын ари азҵаара. Нас аресурсқәа ҳәа санрылацәажәо, аԥсабаратә мацара акәӡам сара исҳәарц исҭаху, аԥсабаратәгьы, ауаҩытәыҩсатәгьы, акадртәгьы, нас шәа шәгәаанагара. Сгәаанагара убыс иҟоуп сара, ауаа ииашаны рықәыргылара аҳәынҭқарра амаҵураҟны, ажәлар рымаҵ аураҟны аумаӡа аҵанакуеит аԥсабаратә ресурсқәа инарываргыланы. Уи ацәҳәыраҟны уҟаны, ресурс ыҟаӡамкәаны, егьа дуаҩ бзиазаргьы, аԥслымӡ жны аӡы ааимгозар, уаҳа аагарҭа имаӡамкәан дҟауҵар ауеит. Аха араҟа аҭагылазаашьа ҽакала иҟоуп. Ҳашьхақәа рбеиара, ҳаԥсҭақәа рбеиара, ҳарахә рҳәырҭақәа, ҳаԥсшьарҭақәа, ҳалаҵарҭақәа, ҳаарыхырҭақәа, аӡын, аԥхын, асубтропикатә ҳауа, зегь рыла абеиара ду ҳамажьуп. Иаҭаху еиҿкааны ԥсыцқьала аусура. Аиҿкаара ԥсыцқьала азнеира. Ауаҩытәыҩса дурманшәалар, илымшашагьы илиршоит. Игәы ҭугар, дазыҟоуҵар, аумаӡа илшоит, илиршоит. Ҳара уажәы ус ҳаауеит аибашьра ашьҭахь, дасу иара илшо ауп акәымзар, еиҿкааҵәҟьаны аусура цқьа макьана аакьыскьанӡа иҟаӡамызт. Араионқәа рҟынгьы сара са схатә раион атәы сҳәоит, сахьиз, сахьааӡаз, сқыҭа атәы сҳәоит, иаҳа издыруа салацәажәар сҭахуп. Игәыгәҭажьын абыржә аакьыскьанӡа ҳусқәа. Ҳамҩақәа ҽеимызт, ҳашколқәа хыбгаланы иҟан, еиҿкаамызт, егьи ахатә биуџьет ҳәа акагь ҭаломызт, арахьынтәигьы инеиуаз маҷӡан, ауаагьы ргәы каҳан иаҟан, ихханы, иааԥсаны иҟан. Уажә хәыҷык ианҭышәынтәала, гәыӷрақәакгьы анрызцәырҵ, еиҭах аиҿагыларахь иҳацәцар, ауаатә ресурсқәагьы рыгәгьы каҳап, даргьы ааԥсаӡеит зынӡа, еснагь аиҿагылара, аицәыхара ракәымкәаны, абас еидызкылаша аусқәа ҳзеиҿкаар, аресурсқәа ҳазхара ҳамоуп зегь рыхкала, ауаа рылагьы. Убри аҩыза ҷкәынцәақәак акомпиутер рнацәа ахы иҭаргьежьуа иахьа аусура иаҿуп. Иџьасшьоит сара, саргьы акомпиутер хәыҷык ҟыжәбыжәқәак здыруеит, уаҳа исылымшаӡеит иара ус, схы иасырхәоит акәымзар, урҭ ауаа Китай иҟало ахҭысқәа зегьы абраҟа ишырҭаху еиԥш амҩа иқәырҵартә, абас адырра змоу аҷкәынцәа аусура иаҿуп. Убри аганахьгьы агәыӷрақәа соуит сара сахьахәаԥшуа. Аԥсшәагьы усҵәҟьа уажәы шәеишмаҳацзар ҟалап, аха ашкол аҟны амаҭәарқәа аус руртә еиԥш ԥсышәала аԥсшәахь риагара абригь ақәԥара цоит, уи қәԥароуп иара, шыжәдыруа еиԥш, ус имариаӡам, иуадаҩӡоу усуп. Убраҟагьы гәыӷрақәак цәырҵны иҟоуп, аҳәынҭқаргьы дазааигәахеит ҳус дахагыланы, ресурсқәак азыԥшааны, убри ашәҟәқәа иаҭахқәоу зегь ҭыҵратә еиԥш, абас еиԥш аицәажәара цо. Аекономика аҟынгьы уара ишуҳәаз еиԥш, аԥхьан, Иван-иԥа, уаҟагьы гәыӷрақәа шәымоуп шәаргьы, Урыстәыла акәу, даҽакы акәу, ҳазқәгәыӷуазаалакгьы аилахәа ахәҭра ада ԥсыхәа ҳамаӡам, шыжәдыруа еиԥш, аџьармыкьатә ҭагылазаашьа ҳамоуп, аплан аӡәгьы иаҳзылбааишьҭӡом, убригьы аус аур. Иҵегьы ауал ԥылҵны, иҵегьы аҳаза ԥылҵны, ҳбиуџьет аԥарақәак ҭалар, ари иахагылоугьы гхақәак рымазаргьы, алаба нарывакуа ишырҳәо еиԥш, аиаша мҩахьы, азакәанқәа ирықәныҟәаратә еиԥш, абас инаганы, аиҿагылара акәымкәаны, аиқәышаҳаҭра анапеикәыршарахь идәықәлар, ҳажәлар ргәы ҭынчхоит. Сара абыржәы агәра ганы сыҟоуп, егьаҩы ирҳәоит абас еиԥш, абарҭ ҩыџьа мааибуазар, оппозициеи аҳәынҭқарра аиҳаби, ҳара нас ҳахь ишәҳәарц ишәҭахуи ҳәа зҳәо ауаа рацәоуп. Ус анакәха, еибаԥшаароуп, амҩақәа рԥшаароуп аҩыџьарагьы, оппозициа иахагылоугьы, арҭгьы еизааигәахартә еиԥш. Шоҭа Ҟасҭеи. Агәҭынчра убысҟаноуп ианыҟало. Амҩагьы иаша ҟалоит усҟан. Ҳаилибакаароуп. Иҭабуп, Пиотр Камшьышь-иԥа. Шәара шәгәаанагара абри аҳәынҭқарра арҿиаразы иаҳа ахархәара зҭатәу иарбан ресурсу, убас акәын азҵаара шықәсыргылаз? Иааркьаҿны. Шәара Економистцәа иаҳа ибзианы ирдыруеит. Ишырҳәоз еиԥш, имаҷӡам иҳамоу ахархәара змам. Ахархәара змам ирацәоуп. Убарҭ ахархәара роуратәы изыҟалар даара иҳахәоит. Иара абри аӡыҵәҟьа угозар аӡы, иара ани минеральный ҳәа изышьҭоу акәым, аӡы цқьа. Ара зны Иапониантә иааны иаӷьа аӡы гәарҭан, абри аархәараны егьин иргараны ишыҟаз аибашьра ҟалан егьин ицәеит. Ус еиԥш иҟоу аӡқәа адунеи аҟны иҟаӡам, адунеи аҿы аӡы акризис ахьыҟоу рацәоуп. Ара аӡқәа ҳрылаҭәоуп. Убри ҳхы иаҳзамырхәоит, уара, макьана ҳхы, уагьы аинтерес ыҟоуп, ҳәарас иаҭаху, уахьгьы ани арынок ахь анеира азыҳәа уназмышьҭуа ыҟоуп, егьи ыҟоуп, аха иахьцалак иԥшаатәуп амҩа, иԥшаатәуп амҩа, убригьы ҳхы иаҳархәароуп. Егьирахь ара ишырҳәаз еиԥш, аԥсабара даара ибарақьаҭуп. Аԥсны асовет мчы аныҟаз аԥшаарақәа ыҟан, егьини иҵырхуан, еиуеиԥшым амааџьанқәа уҳәама, ани, уажәы уи уаҩ даҿӡам. Уаҩ даҿӡам. Абра амшын еиқәа аҵаҟа анефть ыҟоуп, егьиуп рҳәоит, аха уи проблемоуп, уи ахархәара аҳҭо, иаҳамҭо, уи даара иус дууп. Агьырахь уара иҳамоу зегьы уажәы ачаи ҟаҵатәым рҳәеит џьоукы, ацитрус ҟаҵатәым рҳәеит џьоукы, ажә ҟаҵатәым, уара, традициала асовет мчы аныҟаз традициала иҳамаз атрадициатә культурақәа убарҭ шьҭыхтәуп. Ацитрус ҳәа узышьҭоу Аԥсны аҟынтә инеиз Урыстәыла ирымгакәа даҽакы ргаӡом, избан акәзар, уи агьама иаҳа ихаауп, уи иаҳа иманшәалоуп, изҳәаз еиԥш. Ҳара иаҳрыхуеи асовет мчы аныҟаз иаадрыхуаз аҵкьыс, шәынтә еиҵны абра ԥуҭқәак ааҳрыхуеит. Убри еиҿкаатәуп, убри еиҿкаатәуп, ачаигьы умбои ишыҟоу уара, асорт ҟаларатәы иҟауҵароуп. Ас еилагәаны ани амашьына ианҿнахуаз амахәгьы ашьахәгьы абыӷьгьы ус еидкыланы иҟауҵар аӡәгьы игаӡом, уажәы аконкурс бааԥсуп иҟоуп, уара, акьыла сҳәама, 100 грамм, 250 ҳәа, 200 бжаки ҳәа иаасхәеит уара иахьа ачаи. Иахьынтәаанаго уара идыр. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа, саҭамыз, арҭ азҵаарақәа ақыҭанхамҩатә министрра аҟынгьы иқәдыргылоит, ачаи аарыхрагьы иалацәажәоит. Уи еилкаауп, абри нас зегьы ирхадоу акадртә ресурсқәа, ауаҩытәыҩсатә ресурсқәа ракәзаргьы ҟалап, уи сара нас игәаӷьуацәоуп, са схатә гәаанагара аҳәара, са сыспециалистым, убри аганахьала акәын шәгәаанагара еилыскаарц исҭахыз, иааркьаҿны. Асовет мчы аныҟаз убыс иҟан алозунг, зны ишәгәалашәозар, кадры всё решают. Сталин. Иахьа акадр ӷәӷәаны иаҳҭахуп, ара аҩыза иҳәон, ииашаны иҳазхом аспециалистцәа, иҳазхом. Аха урҭгьы уажәы Москваҟа џьоук дәықәырҵеит, уара уи хәышықәса уа аҵара ҵаны, нас дааны, нас аԥышәа иоуны, нас аус иуа далагаанӡа ҳаныҟала, усҟан ҳусқәа цәгьахоит, иԥшаатәуп ара Урыстәыла, зны ихаҳҭаны, аҳәынҭқарра иҳарҭаны, отдел экономики ҳәа уажә еиҳабыс уара уамоуп, аха макьана аԥара азоужьым. Иаҳзымԥшааит уара, фба ҳарҭеит аштатқәа, иаҳзымԥшааит аспециалистцәа. Москва сҳәеит, Ленинград сҳәеит, адоқторцәа ыҟоуп, акандидатцәа ыҟоуп, абас 20 000 ҳашәҭуазар ҳнеиуеит рҳәеит. Уара 20 000 макьана, значит, аӡәгьы иауам Аԥсны, ҳара иабаҳаго абас сҳәан, иадыркит усҟан. Уажәы иадыртуазар ҳәа ҳгәыӷуеит, значит, убригьы акадрқәа рганахьала. Акадрқәа, уажә сара сгәы иалоуп, ара ианымаало зегь сыздырам, аха абри ҳара, сара убыс сашьҭоуп, ҳаамҭазтәи амҳаџьырра ҳәа, ҳаамҭазтәи амҳаџьырра. Зқьҩыла аибашьра ашьҭахь аԥсуаа Аԥсны кажьны Урыстәылаҟа ицеит уара, Москва изахьӡуи диаспора в Москве абхазская. Уара уа ухы раҳаны узтәои Москва, Аԥсны анапы анаҭаху, ацхыраара анаҭаху, аекономика анышьҭыхтәу, уара нахьхьи уцаны уԥшуеит, иалҵуа збоит ҳәа. Абрахь изымаауеи? Насгьы рыцҳарас иҟалаз, Москва ииз, Урыстәыла ииз ахәыҷы иааӡаз аԥсшәахь дзыгьежьӡом уара, уи еилкаауп. Урҭ ирхылҵыз, урҭ иаҳцәыӡит. Абра зегьы ирзымдыруазар ҟалоит, 1905 шықәса рзы ақырҭқәа, 5000-ҩык ақырҭқәа Шәача иганы индырхеит, хәыҷы-хәыҷла Шәача ҳнапаҿы иаагоит ҳәа. Ашколқәа хыртит, егьи хыртит, уажәы унеир, школгьы ыҟам, қырҭуагьы дыҟам, зегьы рылаӡит, иурысқәахеит рбызшәагьы, здыруа маҷхеит, избан акәзар, ус иауам уара, Москва дуӡӡа Урыстәыла аԥсуаа наганы шәнызқьҩык ыҟазаргьы, иӡуеит, ҳара ҳзыҳәа иԥсит, иҟаӡам. Убарҭ аӡәы дрыхцәажәаӡом уара, Аԥсны шәҭахозар, шәпатриотцәазар, шәгьежьы, баб, абрахь шәааи, убыржәы анапы ҳҭахуп, ацхыраара ҳҭахуп, абасгьы иҳәатәуп са стәала. Ус шәгәы кашәмыжьын, усҵәҟьа иаӡам, ишышәҳәо, уажә аҵыхәтәантәи аамҭазы ҩыџьа-хҩык убраҵәҟьак анаплакқәа змаз адуқәа, Белоруссиа иҟаз, Урыстәыла иҟаз, Украина иҟаз, абрахь Аԥсны иааганы абыржә иалагеит, сынтәа нахыс абрахь ииаргеит. Вот, даара ибзиоуп. Рԥарақәагьы арахь ииаргеит, русуҭагьы убри азыҳәан. Гиви, Гиви Гьаргь-иԥа, акрышәҳәарц шәҭахызар, нас ҳаиқәцәажәара. Сара убас салагоит. Шәгәалашәо, уҩыза ыҟоуп, ну, ҵакыла ирҳәо ҳәоу, аԥхьа иҟан ажәа. Ҳара зегьы абри ҩышықәса рыҩныҵҟала иҟаҳҵаз, нас иҟаҳҵаз маҷӡар акәхап аҳәынҭқарра аганахьала, аха усгьы иӷәӷәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, иҳаҩит иаҳҭаху. Абри ҳара ҳҳәынҭқарра шаабо ԥхьаҟа хәышықәса, 10 шықәса, 25 шықәса аҟынӡа иҳаҩит, уҩыза ҳамаӡамызт ҳара ахаан. Аԥхьа ҳара акы анааҳҵо, ҳазхәыцны акы анаҳамҵо, ус акәӡами, дасу ҳахьынхо ус ами, убыс иҟаҳҵеит ҳара. Уи сара исҳәоит, уи даараӡа амч ҳанаҭеит. Избанзар, ишәҩыз апрограмма.